Hafha zwino ri hanefhaḽa Dzimauli Tshapasha ndi ha Rambuḓa Tshiwanga Matambeli ndi fhethu ha dzi thavha na vhoinwi ni kho to vhona ndi huṅwe fhethu hune ha rothola naho so ri khou nyanga u gonya nṱha hangeini waterfall so let's hit the road. Hedzo phaiphi dzine na khou dzi vhona hafho ndi dzine vha ka ngadzo maḓi ubva nṱha hangeini thavhani so hafha hune ra kho thoma hone u fhira ngaho hovho dzi tsimu kale vha tshi lima hone so zwino hu vho to ḽa dzi kholomo ya ndi fhethu ha dzi thavha na vhoinwi ni kho to dzi vhona a si fhethu ha vhuṱavhana or madamu a vhasidzana kana zwikwara fhethu ha matavha ndi na tour guide yanga hafho Ṱhanzi Makhokha so hupfi ri kha ḓi yo tshimbila badi so ya a ri gone. Hafha zwino uri tombo wa lifha hafha. Ende hune heiḽa waterfall no i vhona ne? Heiḽa i re phanḓa? Ee, a si yone ine ra khou ya khayo. Ndi iṅwe. Ee, heiḽa ne a iwi. Ne? Ee. I tou vha nṱhesa. Tsini tsini hashu hangeini. Ee, hu tou vha ni hone a u songo ro ḓalesa maṋowa ngori ra tshi ḓi wana dzi tharu. Ee. Vhathu vha ṱuwa na zwo bika ni gai. Dzoṱhe dzi khou tevhulela fhethu nthihi maḓi hedzi dzi waterfall. Oh, ee, hu na ee, heyi ine ra khou ya khayo i khou tevhula ya yelisa na heiḽa ni khou tevhula ṱhangwa yone ndi hanefha phanḓa. Zwino hafho o vha a kha ḓi nṱalutshedza uri hu na iṅwe waterfall ya re kha tshanḓa tsha monde tshashu na heyi ine ra khou ya khayo ine ya vha kha tshanḓa tsha u ḽa tshashu tshine tsha vha right. So dzoṱhe dzo dzi waterfall dzi a ṱangana huṅwe dzi tevhulela maḓi hune dza tevhulela hone dzi na ṱhanganyo khadzo. Ndi heyo ine ra kho ḓo u i vhona nṱha hangeini hune vhathu vha dovha vha vha hone he vha dzhoina hone dziphaiphi dza maḓi hedzi dzine na khou dzi vhona dzi khou tshimbila hafha matungo a bada ya zwa zwino ri kha ḓi gonya hu kha ḓi tshimbiliwa hu kha ḓo siḓiwa tshanukha. Oh, hafha ndi ṱhanganyoni. Ee, hafha fhethu hu pfi Lusuvhoni. Ndi hone hune ha vha uri kale ra ri tshi bambela hone ndi kale hone fhethu ho nga vho Rembu vho Fani khamba vhathu vhahulwane ndi nga vho Lucky vho bambela vho thoma u bambela hanefho. Okay. Lusuvhoni ri tshi suvha ri tshi suvha ri tshi bambela. Nga tombo. Ee, ri tshi khou suvha nga maraho bani bani zwa Zwino nga sutuwa maraho. Ee, hu tshi pfi hafhaḽa hu na tshimanyo hafhaḽa. Eh. Ee, hapfi mara ndi zwa kale. Zwi amba ho vho tsa hafhaḽa. Ho vho tsa nga maanḓa nga maanḓa nga maanḓa. Ho vho tsa. Lwa vhonala zwo lu a suvha lutombo. Ee, ra ri tshi suvha hanefha. Ri tshi bva ngei gidima ra mbo ḓa ra ri phasha nga maraho ra ya ra dzhena muḓini. Zwi tshi takadza nga maanḓa. Zwa straight. Kana ro lindele vhaḽani. Vha kha ḓi ita. A ri vhe ro hangwa. A ḓo filthariwa. Ee, ee. Lwa madudu. Why lu tshi pfi lwa madudu? Ndi mini madudu? Hezwi hani sa kale nṋe riṋe ro ri tshi aluwa ro ḓivha ngeno nḓila. Lwa madudu. Lwa madudu kana tsha madudu. Tsha madudu. Oh, ri khou gonya tshikwara tsho no pfi tsha madudu lwa madudu. Ndo funa uri ni ri mini, lwa madudu kana tsha madudu? Ndi hone ulolu zwithu zwa vha kale. Oh, kolapfa i. Ee, kolapfanyana ndi kone kuna kwa vhori kwafanyana challenge musi ri khou ya hafha fhethu hupfi waterfall mara Ah, fani. Afho a suvhiwe. Na suvha hafha ni ya vunḓea. Ndi a vunḓekana. A vunḓea. Hafha u sombiwa. Ndi lwa madudu. Ri lwa madudu afho. Dzi phaiphi dziṅwe dzo dzhia maḓi afho nṱha. Oh. Dzo dzhia maḓi hanefho. Hela maḓi ono khou nwiwa ngei fhasi tsha fhasi na tshibvumoni na tshibvumo a bva afho. Pressure ke pressure pump ke. Vhathu vho thanyaho ke, muvhuso u nga si zwi ite hezwi. Fhira maḓi aneo. Zwa straight hu khou sapuḽaiwa mivhundu mivhili afho nga hedzi pipe. Hedzi pipe dza maḓi dzi khou sapuḽaya mivhundu mivhili. Yeah, ndi tsa fhasi hangeini ende maḓi a hone a na pressure black. Na ri no ḓowela thi. Na ri no ḓowela ri khou tshimbila. Mathada ndi ayo riṋe ri vha ro no ḓowela sa vhaswa vhane vha hayo. Ee, mara nga mulayo vha ri tendeli thapu thapu. Ri tshimbila nga bisi. No, heyi ndi nḓila iyi ine ya vha uri i khou ya nnḓa ha thavha. Nnḓa. Ee, nga ngei nnḓa ha thavha. A i ṱangani na heyi. Hai, a i ṱangani. Hone wa ḓivha nḓila yo ya nga kha waterfalls a tshi ḓivha. Iḽa tsha thungo. Dzi ḓo vha dzi tshi vhuya uya hangei. Dzi ḓa dzi vhuya. A dzi vhona dziḽa dzikholomo khe dziḽa. A dzi themthei no ya fhaḽa lutomboni. Hai, dzi na nḓila yadzo heiḽani ine ya vha uri lutomboni dzi ngawo dzi nga suvha. Zwino dzi na nḓila ya hone heiḽani ine ra amba uri i bvela kha. Hafho upfi mini? Tsha tharu. Ro bvelela tsha tharu hafho, zwi amba u vhona tharu hafho. Humbulela uri zwa kale vele kha uri vha nga sokou tou ḓisa dzina ḽo hu si na dziṅwe dziṅwe. Hu nga muḓini wa tharu wa vho tharu a namba pfi tsha tharu. Oh, ndi tshitamudamu tsha hone itshi. Tshi a vhonala. Eh? Oh, ali kumbo. Umwa. Watu wa chini. Azot. Right alina. Right shot. Eh. It's right. Ngobani ngenda? Ndi makokani. Ya, ndi makokani. Yeah. Afha ni khou bambela afha? A ri khou ḓo bambela hone afha zwino. A ngo ḓo dzhena zwino. Ee, hai hala khou rothola. Ha, nṋe ndi nga ḓivha ndi tshi dzhena na nṋe nda ḓivhala zwavhuḓi. Ya. Ee, haḽa ni a rothola haḽa ni eish. Hafhaḽa ndi fridge. Zwa vhukuma. Ri vha nḓila ni kule. Ah, evha vha vho sokou tshimbila vha tshi ita. Oh, okay. Liga. Vha dovha ni vhuye mamngani. Exe. Vha dovha ni dovhe. Hafha Betwela ni nga si thothe hafha. Ni nga si thothe hafha. Hela magapa aṋu hai. E Betwela. Betwela ani thothi. Why? Ai ni to nwela khothe afha. Ndiko njena madini koma ndifanana mngoni mwa mngoni. Koma ndingoni mngoni. Machita akoza zimepo. Eh, ri hanefha, ri hanefha, ri hanefha. Waterfall, ri Yeah, hanefha, man. waterfall. Eh, ri khou zwi ita hanefha, Mafia man. Life. Ri hanefha. Ni ndi ngani ngo vhofha? Eh? A vha sendele tsini, a vha sendele tsini, a vha sendele tsini. Yeah. Uri ndi wane zwo posta. Ni fodele maṱalani. Ya, ḓo tshi fodela. Ḓo tshi sendela. Ndi khou funga ri na vhathu no khou amba guys. Especially vhathu vho no nga zwidakwa vha tea uri vha dzhene kha vha tea uri vha dzhene kha 2023 vha sikulu right. Hola. Right man, yeah. Yes sir. Yes sir. Ahe vha ri mini? Ndi khou dzhena maḓini. Hai ndi khou tenda uri hai. Amen. Maḓini. Eh, ewa na vhiri khou vhuya badi. Zwa zwiṅwe tsini tsha vhona na magita a tshi bva maḓini ka. There's no use of cooler box here. But don't rothola. Na khondriki na ya vhea maḓini ya rothola. It's a. Right. One of the biggest waterfall in the world, guys. Ah, I'm gonna go serious. This is one of the biggest, bro. Fuck. This is one of the biggest, bro. Zwino hafha ndi waterfall heneiḽe ra ri khou amba ngayo ri tshe fhasi hangei. This is the biggest waterfall, bro. Heyo waterfall yo hulesa. Namusi ndo downloada na nthu yo i kala ende zwi tonga zwa zwi khou mpfa malofha ndi khou tou i kala uri Okay, re ḓo kala ri tshi swika na. Ee, ndi khou kana ndi songo tsha guda ndi khou shumisa. Ya, re ḓo zwifha, ra ndi bva muthu, ndi bva muthu. Ka vhona ni khou rwa cutaway hafha manje. The end movie end hafha noni. Yeah. Do vhona ni bo. Fuck. Sorry. Hafha ne, ro swika kha final destination. Yo man, I think it's crazy, bro. Vha ri mina nda uri ni vhathu nda nda na uri ndi yone manda nda ri mini. Kha ra roda na nthu na temperature nda khou guda something ya maḓini. Hai tendi no ini. He mzwala ndi khishini na vha khou ṱanzwa mini hafho la vha khou rwa dzibodo a hu khou ḓifha ḓakai zwa straight. Mr. Limited zwi khou vholoma coming with the love song. Zwa straight. Zwi khou naka muṅwe. Na ṱhoho ya mbudzi. Vhonani tshitibo uri ndi mini. Ḓo vhona tshitibo. Khamera i swike na vhathuni. Zwa straight. He vhana. E muna. Vha khou nwa dzibigiri. Habe vha khou sea ine vhaḽa vhathu. Zwa straight. Ni vhone. Ah, ndi a foda, nṋe ni foda ni ntsha muya. Ai kwa ni fhirela no swika. He bozo. Ho munna ndo to mu foda ntsha muya, ndi a korora. Ndo mu dia ntsha muya, zwi khou tou sumbedza.